Welcome to another episode of Film Music Tagline on KFTV, ka ti mali entertainment general in the northern regions m mali tira na a nyɛla new to this channel ti yɛn ka subscribe ka dihi bell. Anytime outside content ti yiri KFTV zuɣu na a nyɛla ŋun yɛn nyɛri piligu ka n teera Abdul Basit Kuchira kuɣulana as always ti ku yɛn chaŋla straight to kpe zuŋɔ ti yɛn discuss ti yɛl shɛli maa ni ti malila guest from Ŋmantambo bee Nanuŋ polo m-bala maa ka o kana ni ti ti discuss entertainment about Nanuŋ, Dagbaŋ, Ŋmanpirigu and Ghana as a whole. Ti ni lahi yɛla the most controversial movie yɛltɔɣa Maasasi di daa nyɛla din premiere Akɔba Madic dali maa ni m-bala maa ti ni kana ti zaŋ di gba yɛltɔɣa ti a. Di daa mali yu shɛli amaa yuli maa n-tɛha di lahi kani di zuɣu di gba bi kpa boligu. Ti yɛn chaŋmi ti niŋ o maraaba ka nya o ni mali shɛli ni o zaŋ ti ti a maraaba. Ngoya. Amaraba. Ya ngoya. Amaraba. Ngoya. N je ngoya maa domi ni gona KFC bi ti mali problem. Amaraba. N kuli mina. To to ni bɔri ni o yɛli shɛli maa o yɛli li m-bala maa. Alright ti bee niŋ gbaliŋ ka lab o sani ti wum ti ni mali shɛli ni ti zaŋ ti ti ʒii ŋɔ ni. Ti ni chaŋ Mr. Med sani ka o ti niŋ introduction of o ni nyɛ so eh, ti deei details ka ti naan zaŋ ti questions ti o. So as Mohammed Ibrahim bee Ibrahim Mohammed n tooi wumdi ka shɛba booni a Yindomi, shɛba ni Sipageti, shɛba ni Abdul, shɛba ni wula wula. A yɛn introduce a maŋa wula yɛn nyɛ li? N yuli m-booni Ibrahim Mohammed yaa ka n yi Bimbila na. Okay. Bimbila n-nyɛ Bimbila ka n yina. Okay. Amaa a bi lan labira bee a na labira? No, ba Tamale ka m be. Amaa Okay. bimbila ka bɛ dɔɣi ma. Okay. Amaa ka n ʒi Tamale. Alright. Okay, tuumbu a tumda? N tuma nim galisiya. Okay. Ai, waya tuma nim galisiya? A ma bɔhi tu tuumbu ka n tumda ka n tuma nim galisiya. Okay. N actor bee kala. Ka lahi nyɛ painter. Ka treat walls. Ka lahi nyɛ graphic designer. Okay. Ka nyɛ videographer. Ok, ti ku di saha la din bɔŋɔ maa saha. Teela tuma din daa nyaŋ a No, teela maa ŋuna man man maŋ nɛma ka n shɛri yɛra, m bi shɛri ti so. So di saha di daa nyaŋ a m-bala? Di daa bi nyaŋ ma. Yiya shɛli ni daa yɛn paasi maa ka m ma saha kani. So ka n daa zaŋ li zaŋ ti. So di saha di nyaŋ a maa domi a ma sayi ti ma tu ni a lahi nyɛ shɛli polo join n bahi naagi a course. Ma di kpaai ka teela kɔŋ a electrician gba man yiŋa maa Ni mi shɛli ka ni bɔri ni ti yɛ shɛli teela maa daa nyaŋ a bo? Di daa bi nyaŋ ma. M ma sani daa kani maa, n lan ka saha ni n lan chaŋ ti joini so sani. Di saha di nyaŋ a maa because i shikuru yi taai buɣim ka a mi bɔri certificate maa shee a taɣi shikuru. Okay, okay, ti ku kpuɣi n lan bɔri shɛli di nyaŋ ma. Alright, so saha di ti Okay, that is the fun part of it. M bɔri ni ti kahi ti yuli ti ni ʒi kpe for entertainment maa ti yɛn kpɛla a acting career puuni n she shihili. Ibrahim Mohammed as a name ka n tooi nyɛ a production name as Ŋmantambo Films. So, so far since establishment of Ŋmantambo Films ni a ni zaŋ a nuu kpe entertainment yɛltɔɣa ni kamani di daba ala m-bɔŋɔ. N kuli bi zo ʒe di 16 years m-bɔŋɔ. 16 years. Oh, n ka di saha that means yi yɛn n yuli a ninni ka baŋ a age that means a ni daa niŋdi saha shɛli that means maybe a daa bi dodgiri shikuru a daa na yɛn bela school bee maybe you may be that time because a daa naan nyɛ young. Yeah, SS2 ni ka n pili acting. Okay, so bɛ daa use a mi as an actor bee nyin gba n-daa kuli spearhead maybe n-laɣisi a tabi ka yi pili? Group shɛli n-daa be bimbila maa ka n daa chaŋ ti join n laa saha maa. Okay. So ka ti ku ŋmaara even though ni pili ŋmaabu ti ŋmaala film dibata inshallah ka ti maŋmaŋ ku ʒini duu lihili ka paaki li sɔŋ goro Ti ŋmaala film dibata ka ʒini duu yuhili li Yeah, but ka paaki li. Yeah, tin ku yɛn ŋmaai ka di pili yibina ya 2010. Okay. Din mi man maŋmaŋ production daa nyɛla. Okay. Lotto Jaaki. Okay. So yi daa ŋmaala film dibata n ʒini duu Yeah, n ʒini duu. Hali gba shɛli ŋuni yaa yinga daa be di puuni ti daa ŋmaarimi ka cameraman mini director ka bɛ ti gɔhi taba. Bɛ daa yaai bɛ taba pam ka cameraman yɛli ni o kuli o yɛn direct la film maa bahi. So din mi n-daa shiri niŋ ka o direct li labi. Ka group maa na wurim. Yeah, because actor maa zanimi ni o act ka o ma ŋun nyɛ ŋun zaya ka chaŋ ti diri o fiila. Cameraman maa mi o ka suɣilo. Ka o suhu bii maŋ bi mi ni actor ŋɔ ma m-bala ka o dii kana ti yaabiri o ka ma ŋɔ gba taai bahi o zuɣu ka ni ti o bia bila yɛn niŋ ka dii gbaagi o bia maa ka director ŋɔ mi director ŋɔ mi director ŋɔ mi mi o dapala Afa Hashim o dapala n-nyɛ Yusuf n-ti so ma ŋun mi Yusuf maa ka ŋun yɛn ni waai ka camera man yɛn taari baɣiri zuɣu o mi so ŋun bala ka camera man yɛn ni o paɣili o zuɣu ka che o so inshallah ni o ni delete film maa ka daa shiri kuli ti delete film maa so ka ti daa lan toon wurim ya. Alright, so from 2010 TN Chill Records track zaŋ kana up to date, a tooi make kaman how many movies from our own production? Okay, ti kuli almost six n yɛn bala maa. Six, so a tooi produce six solid movies from your own production. Yeah. M bala maa. Ok, eh, Eastern Corridor bee ni yɛn buɣisi shɛm ka niriba baŋ li. Nimaani industry, eh, a yɛn n describe li, wula ka a yɛn buɣisi li? Di success, di lacking ni di binshɛɣu kam. Lahabali ta ŋuna active Eastern Corridor polo ŋɔ di be low ŋuna. Naam. Because ma this time nyɛ maŋmaŋ mi ni a yɛn niŋ movie ka ka bi zaŋ old actors maa gabi di puuni. Naam. A ku niŋla a ya ka a yɛn lihi li ka kɔhi kɔhi ti bin gba kuli bɔri irin o ku bɔri ni o nyɛ niriba koliba ni bi di zaa m-bala maa and maa mi mi n yɛn kana Tamale ti nyɛ old actor ni a zaŋ o chaŋ Eastern Corridor di bi niŋ easy. Okay. Even though mani n-nyɛ first person ŋun kana Tamale nti zaŋ old actor chaŋ Bimbila that was 2013. Okay. Even though n daa bi nyɛli easy. Okay. So hali gba lala movie maa di gba di daa chaŋya. Understand ya bo. So later ka ti ma bi shɛba gba try but bi daa bi tooi di daa bi tooi niŋ success. So bɛ yi try several times ka bɛ kuli niŋ ka di nyɛla nimaa polo hali bɛ yi zaŋ na Tamale ŋɔ gba bɛ ti bɔhirimi ai bɛ bi new faces n-nyɛ bɛ zaa ŋuni yɛn saɣi ni o dali so ka di chɔɣisi sokam zaa kɔba ni Ɛhɛn so ni tooi kuli yɛli ni lisi ni a Yendi ka shɛba gba beni monda because n nya Yendi nim gba movie nim ni yirina ka old actors maa be di puuni. Ɛhɛn so a yi nya movie ka be Eastern Corridor ka nyɛ m-be di puuni nim maa kɔŋko yɛn lihili hali a zaŋ chaŋ Yendi gba bɛ bi mi so ŋun be bɛ bi mi ninvuɣ shɛba m-be di puuni. So di zuɣu di chɛmi ka film yɛltɔɣa nimaani a yɛn niŋ li di niŋla tom. Ok. Ka n labi nyaŋ ti bɔhi a bɔhigu ŋɔ ti di skip li mi ka di niŋ very important. You as a person tuma galisiya pam ka binyɛra beni bɔ inspire a ka a ti kpe movie ni ka bi maybe a yɛli ni a daa nyɛla ŋɔ painter tailor ŋɔ but at the end you settle on mainly ka a a a a a a bini a saɣi a chaŋ ti be movie making ni. Yaa a nyɛ movie ŋɔ na ti ni kuli nyɛla bihi ka ku ka ti zaɣa ku be movie ni ti ni kuli nyɛla bihi ka ti zaɣa be movie ni and din daa din dii maa chɛ ka n kuri kpe acting nyɛla Jack Chan chɛ ka n kuri kpe acting ni ka di nyɛla ka shɛli behind the scenes ka o kuli niŋ o movie ti naagi ka bɛ yiri behind the scenes maa na ka o chaŋ ti lu ka bɛ guui chaŋ ti gbaagi o m-pihipihi o ni irin laa ways maa dini n-kuli so a yi lihiri movie nim movie kam malila behind the scenes Okay. yeah so dini n-kuli inspire ma ka n kpe acting And so if you are being inspired by Jack Chan, n tiɛha ti yi bɔhi n tiɛha visa ka bɛ daa mɔŋ a ni a chaŋ China bee bɔyi che ka a bi chaŋ China ti n yiɣiri tabira ka kpalim Dagbaŋ bee Nanu. Ni yɛn niŋ ŋuni inspire ma maa la ŋuni che ka n kuri kpe acting ni. Okay. Because mostly ti ni yiŋnima India movies ka ti watchira. Okay. Hali gba bimbila maa bɛ daa ti a ti ni yiŋnima ti tabila India nima. Okay. So most of India movies a dii kuli nya behind the scenes di puuni. But Jack Chan ŋun movie kam zaaha so ni daa kuli beni beni ti da deck mini TV man collection kam zaa Jack Chan daa ka ya ka shɛli behind the scenes zuɣu. Okay. So behind the scenes n ku che ka n kuri kpe acting ni. To ti yi Jack Chan n ku wam ni a yuli n ŋɔna n nya ŋun inspire a who do you want to be ŋun ka a yuuni movie industry maa ni Afa Shani nuu kani. Gbahi ka a gbahi ŋɔ. Minista nuu kani. To mi ni di lihiri tuun so A'a ma ti baŋla taba. Oh, because Minista nuu kani. A yi minista nuu maa. To ni ŋɔ ni piila Ahmed Adam. Okay. Yeah. Alright, n tɛha eh, ni Ahmed Adam inspire o ka o o o o kpe film ni di mini o o o biɛnim daa di wahala act maa zaa yoli o bi tooi piigi o be sanda o bi piigi o be filan. No, a bɔhigu ŋɔ maa n be sanda n be filan bɛ nyɛla comedians maa mi mi manager n ku tooi act comedy. Eh, a mali la yɛltɔɣa maa. Eh, no, n bɛ mali li. N be Fulani mini n be Sanda bɛ nyɛla comedians Arizana bo ni ʒo n be Fulani n be Sanda ni actor ka kuhiri ka n be Fulani kuhiri n ku tooi kuhi lala kuhisi a yi yiɣisina ka bi inspire ma ka din ka a be di puuni ehe so sokam ni n actor la nimmohi film a gba la Oh, so ban diɛmdi mi no comedy okay comedy ka ba All right, so ti labina that's enough the fun part maa. Pumpɔŋɔ m bɔri ni ti kana ti n yɛli Maasaasi yɛltɔɣa because ka filim maa yuli lan booni Tindana. N ku yɛn chaŋ Maasaasi yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli. N ku bɔrimi ni ti chaŋ straight n je ni ti go m-beat around the bush hali ti ni ʒiya maa pam niriba pam A yi bɔhi ma Maasaasi yɛltɔɣa n ku tooi labisa. Tindani ni ka m be, n ka Maasaasi ni. To ni zaŋ a So kana zaŋ kuli zaŋ li Tindani maa. Tindani kani, there is no movie existing ka di yuli booni Tindani. Di daa benimi ka ti kani. Mari mi zuɣu ka ti ʒini It doesn't exist, so baby ti. So bi yɛli ma ti chama. Okay, so you say I should call it Tindana. Try mm -hmm. the controversies about the whole movie maa yɛltɔɣa ni daa yiɣisi shɛm. N chaŋ paai shɛm hali ka bɛ ti yihiya din ni ka delete essence maa zaa hali ka ti premiere li. Film maa piligu wula ka di niŋ ka a ti be din ni? Yaɣa bi nya a kpaɣa niŋ din ni and ti chaŋ bela ni bɔhi nya nya ka a ti ti kilo about ti ni daa tɛhiri ni filim maa nyɛla din yɛn ta Northerners daɣiri maa lala n-nyɛ li bee ka lala? To alhamdulillah eh, din yɛn chɛ ka n ti be di puuni Baʒini n-daa post li eh, Tellywood bini ni so o ni nya li ka n gbaai kpe bɛ mi daa zaŋla bɛ Gmail zaŋ pa ka n kpe nti sabi ka type n full name ka sabi n contact ka sign li. So n kuli ʒila yiŋ dahin shɛli ka number ti call ma ashee la director maa maŋmaŋ m-bala maa ka o yɛli are you Ibrahim Mohammed? Me yes ka o yɛli okay ni o bɔrila n picture n send mi n picture ti ma so ka n ŋmaai send lala saha n daa kuli chɛla n zabiri ka zabiri maa kuli be yɛrɛ yɛrɛ way shɛli ŋɔ ashee la zuɣu maa ka o bɔri ni o nya di nyɛla n chɛmi ka jahi to n disqualify n maa so o ni chɛ ka o ni lihi ka di be shɛm maa ka n send ka to ka o yɛli ni okay ka o bɔhi can you speak Twi ni yaa chɔli yɛn ni tu n wumdi bela bela ka yɛri bela bela amaa n ku tooi ka o yɛli ni ma Dagbani ma Dagbani pun mi yes Dagbani n nyɛ ma ka o yɛli we will get back to you one month time kaman tam bi yɛla n chaŋla Alhaji Shaaban sani Accra so ka m mini o ti chani shɛli polo n chanimi ti nya call ashee la PM m-bala maa o ni pick please are you Ibrahim? Yes please can you come to Koforidua on Monday? Me ah for what? I'm call ka o yɛli I'm calling you from Anansi Entertainment me okay me okay no problem I will come so di bi tooi bela ka message doli li from assistant director ni this is the name you will be using ka di sabi pa Hakim first Hakim daa na nyɛli pɔi ka ti change sawalli maa ni yuli ŋɔ campaign niŋ because assistant director ŋuni yɛn tira script di bi tooi bela ka script doli li ah ka n lihi mi okay later ka contract form doli li ka n sign ka send zaŋ ti so ŋɔ na tiɛha maybe n chaŋ Kufuri dua maa n ku yɛn chaŋ mi maybe ka bi ti nya ma ka maybe ka niŋ audition before ka n labina ti naan mali shili la ashee man ni ku chani maa n chani mi maa so man daa ku ʒila baaji bili ŋɔ ka n daa ku ʒi n chaŋ so ni chaŋ ti kpɛ di puuni zaŋ chaŋ yuŋ ka cast maa pili kandina ka pili kandina ka pili kandina ka bɛ ni bɛ niŋ ma audition ka director maa ʒiya assistant director PM ka bɛ zaa ʒiya so ka security camera ka bɛ yɛn ni yɛn lihila security camera ŋɔ ka actira ka bɛ zaŋ script maa ti ma ka n lihili ka yɛli okay ni yɛn lihiri li mi ka di ŋmanila bɛ hangila so tia zuɣu last scene maa mi n bela di puuni ni act ma ni kuli act 1 2 3 ka no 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 it's okay it's okay ni naan maa ka bɛ ni biɛɣuni ka ti piindi location oh. ni kuli nyɛ shɛm maa. So looking at A yɛli ni di chaŋ a shɛm maa even you went through a lot Yeah. ka ti be film maa ni maa but eh, di mini yi zaŋ ti taɣi yi zaŋ laɣiri taɣi Dagbamba mini Nanumba ni Ŋmanpirisi ni Northerners zaa ti ni yɛli shɛm domi di mini a chaŋ ya ti gbaai ŋɔ maa zaa mini bini maa ka yi pili film maa so maybe yi ni pili maa ka a nya kaman bɛ ni zaŋdi ya ni bɛ ŋmaai binshɛɣu ŋɔ maa di yɛn tala yi Northerners daɣiri why ka a daa ka ye shɛli din ni ka sɔŋ ba ni bɛ ta nyin maŋmaŋ own motherland bee a a ya nim daɣiri. A yɛn ni tali daɣiri maa n na bi understand ni Like tali daɣiri what we heard was film maa bɛ niŋ li mi ka di ʒiya kaman Dagbamba yɛn nyɛla slaves to eh, Southerners which ka history di na ʒin beni and bɛ ni wumdi shɛm mini bɛ ni yɛli shɛm bɛ daa yɛli ni bɛ niŋdi li mi based on history. Is it that a daa kala any idea about lala na ʒin beni laa bi tuui ka be film maa ni ka ʒiri zaŋ ni portray imaŋ as daba n-ti lala Southerners ŋɔ? Chɛ ka n na neei kpe ŋɔ maa ka naan paai lala question maa. A yɛli ni bɛ daa yɛli ni bɛ niŋ li based on history maa. Yeah. Ka lala n-nyɛ li. Naam. O maŋmaŋ o yɛli li like yaa The Rivers. Naam. South Africa nim movie n-nyɛ li. Okay. A nyɛla abu Yeah. ka o draft li. Din mi nyɛla laɣilan mali o company ka employ workers. Laa film nyɛli. Yeah. So ka o change laɣilan maa to royals ka Yeah. change workers maa to slaves. Yeah. Movie maa ni o ni sabili shɛm m-bala. Okay. So ti ni Dagbamba maa ti daa yɛli ma okay a ni sabili shɛm maa da ti yɛn play as slave di ku niŋ viɛnyɛliŋga. So why not ti nyɛla farmers why not you turn us to be farmers ka a zaŋ ti lɛbi pukpariba. Bɛ daa bi ŋme ti namgban kpeeni ka bɛ zaŋ ti lɛbi pukpariba filim maa ni. Wow. So ban ʒiya ʒiya yɛli ni ka bɛ zaŋ Dagbamba lɛbi daba zaŋ di bɛ zaa cheche bariba yɛltɔɣa ka bɛ yɛli maa. So there's nothing like a Dagbamba nyɛ slaves film maa ni. A yi lihi trailer maa, ninkuri so ŋun kurigi ka yihi salima maa gbubi maa ka o puuni ka o dabiya kɔri maa, a mi nya slave ka o mali pua. Ka o mali No, ma puu kɔri. slave ŋuni a ni tooi chaŋ puuni ka di nyɛ a master puu ka Ayi. ka puu. Ma o masa naan fa salima maa ka chɛ o. N doo ma tinim bi yuli maybe nyin ni mali idea ŋɔ chɛ ka ya. Tori naan viɛli pam bɛn kuli ʒiya yɛri ni ka bɛ zaŋ Dagbamba lɛbi da di naan viɛli pam ni bɛ lihila sinii maa pɔi ka naan pa react. Okay. A tom lihi trailer maa puuni shɛli beni ka o mini o family ka bɛ ʒiya dira ka o yɛli maa mi kaman nyɛla pukpara bɔ chɛ ka o bi yɛli maa mi kaman nyɛla dabili. Okay. A mi nyɛ dabili ka so kuli yɛli dabili ka o mali family ka bɛ ʒi bɛ ʒi bɛ mali bɛ dahalali duu beni. Okay. Ti ma ti watchiri daba film ti di watch daba film. Yeah. Yes. Director maa ni daa yɛri history shɛli maa Bantama history ka o daa yɛri maa di polo o yɛrimi ni history ka Dagbamb zaŋ eh, ka da, eh, Kambon zaŋ Dagbamb lɛbi daba. Bantama wula n-nyɛli ka Dagbamb n daa chaŋ ti tuhi n sɔŋ Kambonsi n nyɛ nasara tiba ka bi tiba polo bi Yeah. tiba tiŋgbani. Yeah. Film maa ni Dagbamb yɛn sɔŋ Dagbamb yɛn sɔŋ la Dagban shɛba bin kɔra eh, Ashanti region maa bɛ yɛn sɔŋ la naa maa Kambon na so ŋun ʒiya maa o bia n sɔŋ n deegi o tiŋgbani ti o ka o zaŋ o ti eh, Dagban shɛba bin beni maa ka o tiba polo. So a yi lihira film maa yi daa ku yɛn chɛri di ka Dagban bin ti deei n dominate nimaani zaaha. So this uh, this means it were like it was really going to portray Northerners as heroes, not slaves. Nyama di ku portray mi a yi lihi eh, bini maa trailer maa puuni a ni nyɛ ti bin wari ka takayiri puuni. Bɛ daa ku chaŋla eh, eh, tiŋ ŋɔ maa yɛn maa n-tam di yuli shɛm. Dagbamba ni ku zooi tiŋ fɔŋ shɛli Ankara maa Ashama n-ti ʒi ba na n-ti ka bɛ ti wari takayi crew maa bɛ pam beni bɛ first time bala ka bɛ nya takayi bɛ ni wari takayi shɛm ka ti Dagbamba maa ka ti ʒiya n-kpahiri ti nuhi ka bɛ wara ka ti wumdi nyaɣisim ka fiilira ka ti culture ka portrayiri maa amaa a yi lihi film maa a ku nya Kambɔŋ waari puuni. So wula ka daba shiri ku yɛn ʒi ti yɛn nyɛ daba wula ka ti niŋ ti organize eh, takai wari takai eh, ka nyɛ daba. Wow. So that means suɣulo biɛla ka tira kɔŋ. Suɣulo biɛla ka tira kɔŋ. Director maa director maa nyɛla nɔhi ni tuɣira ka pun qualify sir. Director maa daa yɛli ni ka bi change Dagombes as slaves. Those the Dagbanis. O ni daa yɛli maa o bi yɛli ni Dagbamba zaa o Dagban shɛba bin be Kambon tiŋ maa ni ka o yɛra. Understand ya bo. O ni daa sabili shɛm bala amaa ka laa ka ti act li. Understand ya bo. O mi ni ni bɛ yɛn chaŋ ti kpuɣi ti history biɛlifu. He was talking about laa Bantama ni yɛla shɛm maa ti Dagbamba ni chaŋ ti tuhi n-deei tiŋgbani zaŋ ti ba. A nya bo ka laa prince maa ka o suhu paligi. Wow. Ka o ti ti din Dagban shɛba bin be Kambɔŋ tiŋ maa ka o ti ti tiŋgbani ka history m-bala ka Bantama history ka baɣisi maa. So ti niriba maa bin daa chaŋmi ti kpuɣi history maa n-zaŋ ti join slaves maa ka di ŋmanila slave like history ka bɛ chaŋ ni bɛ kpuɣila history ka shɛba tom ʒiya ka yɛra ni ka bɛ chaŋ ti ŋme ka gbahi Dagbamba daba ka di ŋmanila tobu film maa ni tobu benimi ka bɛ chaŋ ti Kambɔnsi kana ti ŋme Dagbamba ka gbahi ba daba. This is very sad. Yeah. Kama eh, ti wumdi ŋɔ maa eh, like so eh, a ni yɛli shɛm ŋɔ maa upon it all ni in wumdi controversies mini di yɛtɔɣa wula ka di solve i mini ba sunsuuni? I mini production team ŋɔ wula ka yi handle li ni production team maa mini eh, Dagbamba ban daa mali problem with bɛ ŋɔ maa at the end Wula ka di endi ka film maa ti yina as maa saasi and I even believe ki yi lan ka di ni. Wula ka di endi? Okay, eh, dahin shɛli ka ti ku ʒiya laa dee maa gba n daa malila night scenes ni ŋmaagi so kamani na ʒiya guli n time ka gbubi n script ʒiya karinda ka Asana ti kpɛna n duu n ti yɛli ma Mohammed a wum yɛtɔɣa ŋɔ maya wula? Ti niriba maa bɛ sabila lɛta zaŋ ti Akwaaba Magic ni a how ni bɛ sabimi zaŋ ti ba that bɛ chɛ ka bɛ watch movie maa ni ka Akwaaba Magic ni yɛn ti bɛ kamina. So ni bɛ mi ni chaŋ nimaani ka bɛ ti explain bɛ mi bɛ yɛn explain maa bɛ use la Asana nim aspect maa o baaba n-nyɛ ŋun pihi salima maa so ka bɛ explain like o baaba yɛn pihila salima So o mi zo n-nyɛ Dagbaŋ so bɛ ni pii ka o nyɛ kambɔnsi maa, kamani kambɔnsi ka bɛ zaŋ lɛbi daba di puuni, ti ni Dagbaŋ bi nyɛla pukpariba di puuni. So kambɔnsi noo ka bɛ zaŋ lɛbi daba di puuni ka ti Dagbaŋ tom nyɛ kɔmanda nti lala kambɔnsi maa bɛ nyɛ daba maa. So Asana Baaba mi nyɛla Dagbaŋ kɔmanda maa ka o yɛl o nyɛ ni nyɛ salima shɛm m puuni shɛm. So m mi di bɔri ni m boli silimiiŋga na nti kɔhi li ti o. Ka o zo maa ŋun lihira n zo ŋɔ maa a yi chaŋ ti zaŋ silimiingi na ka queen ŋɔ mi queen maa mi so n-yɛn nyɛ o ka o wali m-baŋ o ni kuwa so ka ŋun chaŋ ti daŋ nyihi queen maa ni o kana ti fa salima maa so daa ka o zo ŋun lee be o nyɔvili ni queen ŋɔ ni ti queen maa before ka o kana o malila o diɣi ka o shili shii be diɣi maa ni n-diri o fiila ka o diɣi maa ka o buɣi o diɣi maa ni ka o yɛn deei salima maa ka o Dagbaŋ doo maa zaɣisi wula ka o yɛn niŋ ka diɣi maa yɛn ni o kum o so bɛ ni kana ti yɛli n-yɛl o ni bɛ deei li bɛ ni ku apuruchi o bɔhila o Dagbaŋ kpee maa, a nya o mabia a ni niŋ ma shɛm ŋɔ n dihi a mi tabili ka zaŋ li wuhi a maa. Maa mi kambɔnsi bɛ mi wumdi bɛ ni yɛri bɛ ti balli maa so o ni yɛl o a nyɔvili zuɣu kaman n niŋ lala maa dama o yɛn deemi n-zaŋ chaŋ ka a be a nyɔvili ni amaa a yi chaŋ ni zaŋ silimiingi na ni o ti da li di tooi niŋ ka a kɔŋ a nyɔvili. So o yɛn deei ka ti Dagbaŋ kavin maa ka o yɛn ni o ku saɣi o bi yɛn saɣi zaŋ salima maa ti Queen maa mi malila o malila o sooja bila ka o dolo ka o gbaai ŋmahi n ku o so o ŋmahi ku o jɛndi ni bi baŋ ni bi ku o mi ka bi hango so bi hango ŋun Queen ŋɔ ni o chaŋ bia maa ma sani n ti yɛli o ma ni o zaŋ bia maa ti o ka bia ŋɔ ŋun bɛ o sani nayili maa n tumdi tuma tiri o maa mi a be tiŋkpaŋa ka ti ka ti tumdi nayili di saha din ŋɔ nyɛ ŋuna lesi a ma a kpa chaŋ high n bala maa di saha ŋun kana ti sɔŋ bia maa ma n bala maa bɛ explain ti ti Dagbaŋ niriba maa daya nim maa ka bɛ ni okay ni amaa dina bi neei dɔni tiba di saha n nyɛ ghost names shɛba bin be Facebook maa ka bɛ pili threat bu bɛ mi bɛ gba ma akwa ma ma bela Facebook ka bɛ lihira ka nyɛri di zaaha ka bɛ kpɛm maa ku yi all the way all way from South Africa n kana Ghana n ti bɔhi ba bole n nyɛ problem maa ka bali dini n lee mali problem ka bɛ ni Dagombas ka o yɛli ni di nyɛla Dagbamba m mali problem with movie maa but they should just remove the Dagombas bɛ ku yihim ba di puuni zaa laa dee maa noo o ka bɛ gba laa dee maa ka bɛ na ka bɛ ti bɛ text messages nyɛ bin bin decide shɛm ka ŋun lan kpe o plane line labiya South Africa yaa I understand ya so bɛ ni yɛli lala bɛ ni yɛli ti la wula ka ti lee yɛli ka bɛ yɛli ti ni mini ba ka problem o ti niriba n yɛli ti niriba maa ni bɛ threaten ba ni hali ka zaya gba ni tinim bin be di puuni maa bɛ niŋ ti ŋɔ niŋ Facebook yɛri gara gara so ka bɛ last day maa the next day ka pili audition niŋbu for the replacement n pili audition. So n nyɛ pɔhim zuɣu ti ma bi shɛba ni ʒiya yɛra ni ka ni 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 ka ni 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 ka bi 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 guli ni bi bi niŋli ni ka baŋ bi yɛn niŋ ba shɛm ni hali premiering day maa ni ka Dagban shɛba chaŋ ti bari moto ni di zaa chɛ baribu yɛltɔɣa n nyɛli a yi yaɣi bi shɛli o ti naan yɛri li ni bi kari filim maa kpɛɣu yɔɣu bi bi kaansi filim maa filim maa lan kani filim maa din kuli zala viɛnyɛliŋga Ka filim maa ka yi kari labi o, ti niŋ Dagbamba ka yi kari luhi. Ti niŋ ka bi yihiri. Hee, ti niŋ Dagbamba ka yi yihiri puhi, amaa yi ku tooi ti kari yaani ti tooi kari filim maa. Filim maa din ku beni, hali sɔɣa maa ka bɛ so premiere bi filim, di be DSTV gba ka bɛ ŋmɛri bi bini. Hee, so ti bi achievement shɛli kari, ti bi achieve binshɛɣu. Ti ni ku achieve shɛli nyɛla ti mabihi ka ti daa luhi, di zaa n-ku bala maa. So, about e payment with them mini bin withdraw yi contract maa so that means in di wahala shɛli maa zaa bahila yoli n bala Oh, no, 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 no. so bi zaŋli n ku anfaani Di nima bin yɔri di shɛm bi yɔrimi episode 1 to 20 bɛ yɛn ti yɛla a ni yina shɛm buni di puuni ayabo so episode 21 to 40 40 to 60 okay to 40 to 60 ka bi na yɔti ka laa bini maa niŋ maa okay laa saha ti pun ŋmaa up to 70 so bi na yɛn gulimi ti ŋmaa from 60 to 80 ka bi yɔti di gba okay so din ŋuna ti ŋmaari na bi na bi yɔti okay ka bi bi tembe ti niriba maa kana ti kpɛ di puuni ka di na all right all right all right wow okay that is the sad story with the sad confession part of one of the characters in the Tindana din daa beni movie maa m-bala maa and ti ni wum shɛm from o noli ni m-bala ka naan che ti ni daa nya cheche bariba ka bɛ viɛbi taŋkpa gulibu ka yɛli ti shɛŋa maa zaa o ni kana ti clear yi yɛltɔɣa maa shɛm m-bala so di wuhimi ni tiri daa niŋ suɣilo biɛla gbaabu n-daa yɛn nyɛ li ka ti mini ba yɛn gbaai ka ti zaaha di taba daanfaani so di nyɛla advice ka ti yɛn zaŋ ti ti mabihi ban be sambani ni. Mostly yɛlli yi kana chɛliya ka ti doli li step by step ka nyari yɛlli maa like di kpaai shee. And thirdly, ti di chɛ ka ti portray yiri hali shɛli as violent people from the north ka di ŋmanila ti north ŋɔ ti yɛn address binshɛɣu kam tinim bi chani ni ti bɔhiri yɛltɔɣa gbunni. Ti ku chani ti yɛli hee ti yɛn saɣi di yi ti ku nyɛ shɛli kam at the end a ti yɛn nyami kaman ka laa m-bala this time first ka di daa be laa ka bɛ yɛli ni yi bi bɔhiri zabili gbunni ni yi zabimi naai ka naan bɔhiri gbunni but this time technology ni ninneesim ni shikuru baŋsim kana pam ni a lahi chaŋ ti be zabili ni ka bi mi din pili shɛm so in future do you have hope bee bi tin ya hope kaman as din chani maa di mali din yɛn paai shɛli di nyɛla gbaabu gbaami ka understanding kana ka bɛ ni boli ya back bee? To maa mi ti ni ku tooi baŋ ŋuna because sometimes bɛ ni tooi yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di nyɛla bɛ ku bɔri din yɛn niŋ ka yi suhu maagi because director maa yɛli ti that ni after project ŋɔ maa ti mini ba malila project. I understand yeah. Bo ni bɛ mali project with us so bɛ mi bɛ daa create la group ti ti Dagbamba maa Yeah. so ka o yɛn ti maintain nim group maa ti di ti di ti di collapse group maa Okay. ti di close group maa ti ku maintain nim li bɛ ti ku bɔri ti bɛ bɛ ŋun maŋmaŋ ni chɛ ka information paai ti na Okay. so ti mi yɛn zami din tooi niŋ ka di nyɛ yɛlimaŋli ka o ya bee din tooi niŋ ka di nyɛ bɛ bɔri ni ti suhu maagi Okay. Eh, ka chɛ hali ti mabihi shɛba be film maa ni ka wumdi kambɔnsi ma maa mi wumdi kambɔnsi Yeah. ni before ka man yɛli sheela bi wuhi ma ka n yɛli n yɛli n yɛli so I like especially Asana Asana ŋun kumdila kambɔnsili perfectly so hali director maa daa moniya pam ni bi maintain Asana so that ka o lee bi lahi yɛri o bi lee yɛri Dagbanli because ni Dagbanli maa ma bin yɛri Dagbanli zuɣu n-nyɛ bin taari maa so o yi change li yɛri kambɔnsili maybe they, they will be okay with that ka kpɛm maa kuli ni no o kuli bi lahi bɔri ni o wumdi Dagbamba yuya bɛ kuli yihim sokam zaaha. Hali so beni, Jacob, Jacob ŋuna hali so bi mi o gba, ba Dagbani ka o be Accra maa, tɛbu, eh, Habɔ ni ka o tumda. Yeah. Nabi zo to ŋun na, o daa ku chɛ nuu ŋmɛbu yim ni o tuma saɣim tabo, eh, Habɔ maa ni. Ka di nyɛla ka shɛli o ni kuli kaman ti bɔri ni ti, ti bɔri ni ti je zaa, Akɔba Magic, bɛ ni nyɛ ti Hollywood. Yeah, a bɔri ni a je, yeah. Kaman ti ku bɔri ni ti je, di ni nyɛ ti Hollywood. Yeah. So ka tinim Ti niŋ ti tooi moni kpe di puuni. Ti niŋ Dagbamba moni tooi kpe di puuni. Ka ti niŋ Ada, ni apart shɛli. from laa eh, southern bini maa so like hali other southern tribes ka di zuɣu gba. No, no, no. Southern tribes ka di zuɣu. No, no, no. Yeah, apart from English and Twi movies, n bi nyari southern yes. tribes. So ka ti ni mɔni kpɛ di puuni ka ti ni niriba yɛli ni o yim yana ka vote yihina so din kuli nyɛ shɛm bala maa. All right, um, it's, it's getting emotionally so ti bɛ n ʒi interview maa chaŋ katiŋa. Uh, I believe in due time ti mini uh, Mr. Mohammed ni lan labina kpɛŋ ŋɔ ti di fiila pam zaŋ jɛndi uh, movie and other careers at a whole so far as entertainment is concerned. And n ku yɛn labila o sani nti nya o ni mali o final words shɛŋa ni o zaŋ ti ka ti labina ti kahi dala maa ka kuli. Ok, man ni mali kpaliŋkpaa yɛtɔɣa shɛli n di bun ti a la yɛn bɔhi ma, a mi bi tooi teei bɔhili. Eh, ni, ni tam ka. Ni yɛn bɔhi, ni ti a la yɛn bɔhi ma zaŋ kpa ma ti ti kpɛrikpɛritiba maa puuni shɛba gba bɛni against li. Eh, eh. So ni ti a la naan bɔhi ma di yɛtɔɣa. is getting emotional. Eh? I said, so, so the bear mind, I mean, he is getting yes. emotional. So, eh, so ma shee mi ku baɣasili biɛla. So this okay, I'm shee na yɛli final. Yeah. A nyɛ kpɛrikpɛrita. Yeah. Ka suhiri Naawuni m-bɔri ni a ti kpe Akwaaba Magic, Akwaaba Magic project ni. Yeah. Ka a mabia tooi mɔni nti tooi kpe di puuni. Ka nyɛ bɛ let's say bɛn ʒiya yɛri di yɛtɔɣa maa, bɛ bi actira. They know nothing about acting. Bɛ ni tooi taara ti ni ka problem with that. But a yi nyɛ actor ka gba suhiri Naawuni ni Akwaaba Magic bɛ ti invite a bɛ project ni ka so ŋun tooi ti chaŋ ka problem be di puuni ka nyin bi yina ni a ti defend nyin ʒimi yɛri ni niriba baŋ ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ a ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. To ma naa nyɛ actor ka yɛra man indirect man ka a yɛri maa because bin zaa bɛni maa a bi mi ba a mi ba mi ka di nyɛla ka Dagbaŋ bi nya bi wumla Dagbanli maa a mi ba amaa man naa mi ni Dagbaŋ n nyɛma so indirect man take maa man ka a yɛri maa to ma yɛn yɛla ti ma bihi bin nyɛ Dagbamba ka lese ka yɛn ni ka gba tuhurili bi lee bi vihim bi maŋa hasada bɛ bi niŋ kaman yɛtɔɣa shɛli kana zuŋɔ ti nyɛ ka zuŋɔ daba ayi eh, historians mini lunsi mali yɛltɔɣa bibihi. To be frank, the eh, like the actors, the actor yɛ di yɛltɔɣa ka afford n bala. Ka afford n bala. Ka luŋ nya ka historian nya. Yeah. But din daa kana ka a nyɛ ka bɛ ka ti ʒiɛli shɛm maa. Eh, di daa tu ni bɛ going through Tollywood n niŋ binyɛri shɛŋa. N going through tinima because di daa yɛn chaŋ la di pa shɛli yɛltɔɣa shɛli ti gba ni daa yɛn zaŋ tiba because maa mi Ma yi nyɛ Dagbaŋ ka ti yɛri a yɛtɔɣa shɛli about movie maa n yɛri a understand you you believe that I'm telling the truth because n gba ku nyɛ zaɣ biɛɣu so bɛ daa bɛ daa yeah bɛ daa doli through the right channel so a naan ku n yɛli la even even to frank the president gba daa ku zaŋ li mi n bam bam ti ti yiri yɛla because yi daa contact ma Dina daa naan yɛli director. Mm. Hali bi contact a gba ka daa ku nyɛ Tollywood. Yes. O ŋun na to ŋun yɛ nyɛ director maa. A gba bɛ hali bɛ bɔrila series maa from episode 1 to 10. Director maa ŋun di ko yɛn teeli mi sɔŋ ma lihimiya. Yi lihi ka kpɛŋɔ maa mali problem yaa. Director maa ŋun m-be set maa yi ni chaŋ ti paai shɛba maa bɛ nyɛla investors. Hmm. Investors ki chaŋ ti attack. Director ŋun di ko yɛn ʒini yaa bala ka di ku create 2 days bee 3 days. Okay m mali li niŋ ti ni Dagbamba ni bɔri li shɛm. Ka, ka, ka investors maa ban bi wum li. I, I realize it, I remember they were saying that the problem with being terminated to contract maa gba daa nyɛmi we try bi approach ba ni try attack ba. Yes. It wasn't an approach, it was an attack. So um it's getting emotional. Let's end this conversation. Yeah, yeah. And call it a day. A akpankpa fiila because I don't know I can keep it. You know? Yeah, akpankpa fiila ku nyɛmi ti zaŋ ya suɣili bɛ shɛhi niŋ ti di ti di bɔri ni sokam zaa Ghana zaa yɛli oh ti ni nyɛla heihei ninsalinima ka zaɣ viɛlli n nyɛli ni simsi because a yi lihi bɛ ni di daa yɛli shɛm bɛ daa yɛmi like ti ni Dagbamba ti ni niŋla unite understandable ti gubirimi niŋdi bini kamani like bɛ ni kpuɣi ti shɛm nimaani afa Ka ti di nyaaŋa ka ti nyɛla ŋɔ ka ti yɛn encounter din ŋuna bɛ ni wumdi ti yɛltɔɣa ni ti mali nangban yini ti kaman like ti tooi ti solve problem kaman ka di bi cause problem maa di nyɛla di saha bi pun yɛn lihi ti la o bɛ ni daa lihi shɛm maa zaa ka yɛlimaŋli n-nyɛli di mi di bi chaŋ Naawuni zuɣu so ti ku zaŋ ya suɣilo ka n lee yɛri m ma bihi bɛn nyɛ actors maa n na ku yɛn dumi tam bɛ zuɣu hasara be yi niŋgbuna ni lihi ya yi maŋa A mi daadam yi beni ka hasada be a niŋgbuna ni, na zuɣu a ku tooi chaŋ shɛli. A kul yɛn benimi n-yirina koliba ni, amaa di ka Bɔli n yuya ka ti. No, yuya. All right, that is Ibrahim Muhammad, Ibrahim Muhammad for us. Ti mini o ni ni Maasaasi yɛltɔɣa bee Tindana yɛltɔɣa ka ti yɛli ku yɛli naa maa we talk about his personal life and the production. Bɛ pan tooi kpariti bɛ ku yɛn lock ti la up because ti lahi ka bi film ni amaa tindana maa ŋɔ ti daa beni ni tooi yɛli di yɛltɔɣa. All right, Bin tahi leta maa All right, so n tiɛha n kpa a kpaŋ a pam yɛli shɛli this time di tu ni maani ma zaa ma this time n mi yɛltɔɣa pam. This time dukun pa kɔɔsiya pam. Dukun kɔɔsiya pam ma so lahi yɛli yɛltɔɣa nyaŋ ma. All right, ni mali shɛli ni n yɛli zaŋ kpa di polo nyɛmi n advice ka m mali zaŋ tiri niri kam ŋun nyɛ ti tudu ŋɔ na nira ka be social media kpaŋ yi maŋ ka ti yuusiri social media maa wisely. Ti nyari tinduya ni ka nyari nɔŋ polo bɛ ni yuusiri social media shɛm. But kpɛŋ ŋɔ sokam kumdila followers zuɣu. Kpɛɣu n-follow ya ka a follow ma back ka bi mi the reason why o ni mali followers. Sokam forcirimi nyaŋa TikTok ni yina maa di bi zali ni sokam yɛn nyɛla content creators. TikTok yimina ni ti shɛba nyɛ followers bee ka ti shɛba nyɛ viewers ka ti shɛba nyɛ consumers. Di bi zali ni sokam yɛn creatila content. Yɛltɔɣa maa n-daa yina Facebook ghost names maa a ku yɛn nyami kaman yaa bani n-ku yina nti ku vali ʒi kaman ka a bi mi bɛ ni yi shɛli na. They have no idea about it ka di nyɛla yaa man zaŋ li vaai likes pam di ko zuɣu because of o ni kana ti yɛri di yɛltɔɣa ŋɔ o mimi kaman bini ŋɔ maa is a it's a hot cake ka bɛ yɛri di yɛltɔɣa ka di tu ni o gba yɛli yɛltɔɣa shɛli din ni o yɛli yɛltɔɣa shɛli din ni din nyɛ dini maa bɛ ni comment so whether di viɛli bee di bi viɛla di chaŋ bee di bi chaŋ o bi lahi doli li o ku yɛrimi so din nim maa di tu ni ti yuli di zuɣu ka bɔri sanity tiri ti northerners on social media and ka mali kuŋ ni ŋmɛ n-ti daya mini Dagbaŋ forum as a Dagbambila and as Abdulbasit Kulichiri maa mi try yɛrila yɛltɔɣa shɛli Dagbaŋ Youth Association a ni nyɛ ma ŋɔ maa di yi pa nti leela m ba Jango ka ninkurugu n-nyɛ ma so I'm part of the youth ka mali suggestion. I would have liked ka ti next damba din yɛn wa ni any other project din yɛn kana ka di nyɛla Dagbaŋ project n-nyɛli be it is a chuɣu is a something ka ti nyɛ daya ka bɛ workiri kaman di ti nyɛ lirigu ka bɛ workiri shɛm maa. I want to see an initiative from Dagbaŋ Forum or Daya ka di ku ʒɛya Dagbaŋ Forum yina ni bɛ ti niŋ ŋɔ ti Dagbaŋ damba ŋɔ maa ni yɛn kana maa Daya niŋla binshɛɣu ka di ʒɛya we are doing something from investors ka bɛ yiri like Daya niŋ ŋɔ ka di ku nyɛla ti nyarili ka di pa always because the last time ni daa nyɛ Daya Vagɔɣu ni ka n daa nya ba ka ti lahi nya ba the next thing ka di nyɛ Vagɔɣu. Ti mi ku tooi kpa Daya Dagbaŋ Youth Association ka di nyɛla Kuba zuɣu ka ti kpa li mini di Vambili zuɣu. Di tumi ni ti kparili ka development gba beni. So I would like to see Daya as a, a member of Dagbaŋ Youth Association n suggestiri mi let us see you work in innovations, improvement ka ti nyari kaman creativities yirina Dagbaŋ forum di yirina Daya puuni ka ti ku nya this is what Daya ni yɛn niŋ ka ti ʒiya nti nya posters ka binshɛɣu niŋ big coming from Daya binshɛɣu niŋ big coming from Dagbaŋ forum but we shouldn't see you ka di ti nyɛla kaman ti ti ku yɛn nya ya ti bee n-saɣi China ŋɔ ni maa yɛn ŋarila bihi maa ti bee n-saɣi Dagbaŋ bihi maa bɛ ni boli ba la yoli maa di kɔŋko like like di viɛli pam yi ni yirina ni lala kuba maa shɛm maa di viɛli pam but ka kubili ka kubili maa ko n-nyɛ Dagbaŋ zoobu. Like innovations mini inventions gba yi yirina daya puuni di ŋmanila ti bɔri lala pam. So ti niŋdi lala maa di viɛli pam ka yɛn yɛli last yɛltɔɣa n zani actors zaa zaani pahinya suɣulo as daya is concerned Dagbaŋ forum is concerned Dagbaŋ n nyɛ first Dagbaŋ mi ni nyɛ first maa tini n daadama nim mini ninsalinima maa ti employment niŋ very very important ni Dagbaŋ zooi so yɛn suhila daya n suhi Dagbaŋ forum n suhi Dagbaŋ nanim ni ŋun kam beni eh, din tooi niŋ ka di pa di zaa m-bɔŋɔ maa in case ka binshɛɣu ti lahi yina about Dagbaŋ yɛltɔɣa maybe di yimina ka di nyɛla loorinima yɛltɔɣa pala zuɣu yɛltɔɣa chɛli ka ti doli Dagbaŋ GPRTU nima n solve li di yi yina ka di nyɛla bolli ka ti ŋme ka bɛ ŋariti chɛli ka ti doli Northern Sports Authority n solve li So lala n-nyɛli ka ti yɛn suhiya binshɛɣu yi ti yina ka di nyɛ filim yɛltɔɣa, yila yɛltɔɣa. Chɛliya ka ti doli Dagbaŋ Entertainment Authorities like Musiga Northern Region, Gamro Northern Region di yi nyɛ filim yɛltɔɣa ka ti doli Tollywood bee Nordrafin nima bee Galinoff nima n solviri li. Ti yi doli li a ni nya ka di niŋ easier ti gba. Because Naawuni bi niŋ Naawuni bi tiri nir yɛla zaa. A ni tooi yina ni a ti zabili bee din paai field maa a yɛn vali la shinkaafa mɔri ni vali ka di nyɛla ka lahi ka di needira di di needirila yɛltɔɣa. So n tiɛha ni mali eh, kuŋ shɛli ni ŋmɛ nti daya mini Dagbaŋ forum bala maa. Chɛliya ka ti yɛn zabiri Dagbaŋ zuɣu ka ti sabiri ka involviri department shɛŋa ti nini ni tiɣi ka ti kpa li zali Dagbaŋ ni laa side maa bani n-nyɛ ban be di puuni maa. N tiɛha Abdulbasir Koichiriya kuɣulana as always. Yusuf Abu Tirzɔŋ a nyɛla new to this channel ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell anytime ti dropiri awesome contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Peace out.